Daluyon. Napalabas, saan ang makaidna ni Senyor Ismael amang pampanunot itinapasamak iji pagminasan. Ket atapen na payen nga adda pakainaigan da Andrew ken Dodoy. Isu na panunot na nga amangan no adda tidake sa pangpanggapen da Andrew kontra ken kuana. Iti sabali abangir, atapen met da tatamindo nga da ilimlimed ti maysa nakasarita da nga agpapaay iji pagminasan. Iti maysa gundaway, pagsarsaritaan da lakay mindo ken baket Marcela, ti maipapan ken ni Mateo nga anak da. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapauluan. Daluyon! Maawatan nakmat siguro. Saan ka di? Maawatan ka. Amok no dya ti marikrik na. Gaputa kastamot lang ti marikrik na. Ang saan mo't arumbang agbidot ta. Tano mapasamak ti kasta. Posible adag iti plano ni Mateo ti mapirhuisyaw. Ala, laglagi pagday ta nga imbaga mindo. Ikagumaak ti saan nga agdanag. Nang ronakat amok as ibibiyag ni Mateo nga anak ta. Talaga, mahit. Iso ka. Nay, anya day chay mindo. Lugan samot dagiti pulis ti dimtang. Apayan, anya ti mapaspasamak. Ay, dito'y kalang unag ti balay. Siya ti rumwar. Amwag no apay nga dadagiti pulis dito'y lugar tayaw. Ay, dimtengan ti pagbutbut nga tayo kakalugaran. Talaga kayat na tayo apapanawin dito'y lugar tayaw. Kas kinunadag iti naggapo dito'y apan nakabagi ti lintag. Anang iwaragawag, apanawan tayon ti lugar tayaw. Gaputa delikado ka now. Saan tayo pumanaw tatamin daw? Lugar tayo daytoy. Adda tayon dito'y sipod pa idi. Kat panagkunak. Saan arumbang nga panawan tayo daytoy a lugar? Gusto ni Manuel. Maawatan kayo amin kakadwa. Tauray siya. Saan kulakid di apanawan daytoy a lugar? Papada tayo tatamin daw. Saan arumbang nga panawan tayo daytoy a lugar? Ala, agsasarita tayo nga raod. Nasken a masaganaan tayaw, ti anyaman a posible a mapasama, kadagiti masungad nga aldaw. Di na ko makagura iti ibagakan ka, balasang ko. Ngamnas kan atubngaran ka iti makitkitak asaan anasaya at adyar mo. Iyaya. Patyak, nga amo mo no anya ti kayat ko asawan, Vanessa. Pasensya anak lakuman, Yaya. Jakla na lapdan ti bagik asimong bat ka ni Papa. Oray balibaliktadan tayo ti lubong. Amampay laang day chaya. Uray paikat nga tano ison ti kadaksan a tao di ti lubong para kan ka. Isulat ta ti amam. Iyaya. Siyak tinang padakal kan ka. Manipod maladaga ka, Vanessa. Kat saan ka asinuruan nga agbalin a bastos. Iso akidawag kan ka. Agpakumbaba ka iti amam. Kat agkid daw ka iti pamakawan iti kasjay ang nagbalin adyar mo kankwana. Tano saan mo amaaramid dayta. Makunak anapaayak anang padakkelken ka iti nasayaat. Kunak lagit din no marabyan ka manin nga agawid iti rabi Manong Andrew. Sika matading ko. Saan nagaputa na ladawak ang nagawid kadagiti napalpalabas nga aldaw, ket kanayo na nakasjay. Sa bagay. Wen gaya Manong. Naamuam ka din tinapasamak iti pagminasan iti lugar dana na Marcela? Apay, Loretta. Anya tinapasamak ijay? At danag ka ay apasat ti pagminasan. Anya? Apay. Anya tinapasamak? Kumusta dana na Marcela? Napan ka din ijay? Mabit lang, Manong. Sagay sala kumati sa ludsod. Saan ko ang mapagigiddan ang masungbatan dagiti sa ludsod mo? Pasensya ka na din ko. Naklatak ngamin iti daytaan amuak. Iso amaawatan nak kuma. Anya ti kunam, Vanessa?
Pasensyanak la ko man iti jar ko idirabi, Papa. Jak la nalapdan ti bagi. Iso anasumbatan kayo iti baribar. Vanessa, iha. Saan nakabastos nga anak? Amuyo dayta. Nang runak at pinadakkel nak itinasayaat ni Yaya Claring. Iso na laang tanumadlaw kumat amadi. Jak mat ayunan, Papa. Ala, huston. Lipatan tan tinapasamak. Amangan sa dino manen ti pagturungan ti saritaan ta. Papa, Tilang kayat ko atandaanam. Amin ngar aramidak kat parakan ka. Isu asapay la kuma. Ta sumardengkan amang tubtub ngar kanya. Sa anak-anak asid agad balay idirabi. Gaputaam ka na ingat lat ti panagbantay da Manuel. Ngambasapol ang makaawid agad balay. Tapno maamwak no anya ti mapaspasamak. Iso akasayaatan no awagak datatang. Sumagmamanumot niya daw ajak kinuntak dananang. Iso nga awagak kita. Aday ta. Agringan iti bangiralin niya. Hello, anak ko. Nanang, agyaman nagta sinumbatan niyo at dagos ti awag ko. Ayan ni tatang. Ay napasensya kang anak ko. Makumikong itati amam. Tada tinapasamak dito, Anya ti kayat yu asawan? Tada ti may dito'y apan nakabagi tilintag. Iwarwarag awag da arumbang kano apanawan minto'y lugar tayo ta delikado kano. Anya? Nanang, saan amabalin a pumanaw tayo iti lugar tayo? Kastamat ti ko na ti amam. Iso anaguumong da kadagiti daduma pa'y akalugaran tayo. Kasta ka di? Panagkunak. May kagumaak nga rod ti limod a makaawid di tananang. Gundawayak ti pan nakakumikom da. Sikaman anak ko. Nawaya ka ita, tada da iji balay da kagawad bestre. Medyo adayo da ijay dito'y balay. Sige nga rod, nanang. Agtignayak kita mo't laeng. Tapno makaawid ak dita. Anya ti aramiden tayo ti lugar da gaya atat tao, boss. Anya pa'y kuma. Kas iti sigod. Ipakhitak kampay ide. Ket makisimpatya kadakwada, Dodoy. Sa bagay, dakkel bintahem ti kastangar aramidan, boss. Nalaklaka maalam ti Rignada, babaen iti kastangar aramidan. Talaga amat nga min, Dodoy. Ket may sa. Nas ka na may parik na kadakwada asan arumbeng apagatapandak. Anya tiyam mo. Ang mga nuyuman da pa'y kanyak no nyaman nagiti pangpanggapenda nga aramidan. May papan iti pagminasan. Uwan nga paiso niya, boss. Talaga bilibakan ka. Nasirib ka. Saan asinsinan dagiti mapampanunot mo? Kung nagtupay ket, anakam mo ti panagkidaw ni Vanessa iti despensa kanyak. Inaramid ko laang ti amok arumbang, senyor. Saan ko pinadakkel a bastos ni Vanessa? Isu anaturedak anakisarita kan kuana. May sabah naglaing ti kayat ko nga aramidem Claring. Taripatuam ni Vanessa. Ngamjak kayat nga impluensya am ti panunot na. Senyor. Amom no niya ti kayat ko asawan. Isu atong palenak no kayat mo nasaya at kaakanayon kanya. Naawatam ka di. Wana, senyor. Nasaya no kasta. Agkin naawatan ta, no lakit di tagtungpal ka iti kayat ko. Naimbaglakit din tanay ka nakiti guntaway anak kaawid ditoy, nanang. Naimbag ta makumikom dagiti kakalugaran tayo. Mateo, anak ko. Nanang, anya tinapasamak. Anya jimbagayo kanya kiti cellphone apapapanawan da tayon ditoy. Adda imay apan nakabagi tilintag itay bigat. Iwarwarag awag da arumbang apanawan tayon da ito alugar. Gaputa delikado ka noon. No dagiti pulis team may ditoy. Sigurado nga da pa kay naigan ti gobernador. Sigurado da ita, anak ko.
Madalugan ang nagsardeng iti batog. Nanang, da kayon ti makam mo. Nas kanyag lumunga ka silid ko. Saan arumbang nga da makakita kanyak? Sa dino tinapanan ni senyor? Jak mo, Loretta. Basta rin mo itay. Kasta gayam. Saan apa nang isakit iti kabsat ko, Vanessa? Ngam, panagkunak. Talaga nga awan ti ammo na maipapan iti pagminasan. Loretta, Imbagakkan ko na tinapasamak iti pagminasan. Nadlaw ko anak laat. Kantiim mo na akinumusta na. Kat dagiti agindag ijay. Nang runa dana na Marcela. kastagayam. Tinasayaat. Mapantamanan ijay. Kaya't ko ngamin amaamuan no kumustadan. Adakan ka dayta. Ngam panag ko nakatadamot ita ijay ni manong ko. Ha? Kasta ka di? Wan. Nakuna na ngamin kanyak asarungkaran na dana na Marcela. Tapno maamuan na no anyan ti kasasaad da. Naibaglangan, tada da ito'y solaryo o pagkamkamangan dagiti kakalugaran nyo. No dadagiti sana namnaman na pasamak na Marcela. Ay, sipod pa'y iti. Talaga dito yun ti pagkamangan dagiti kalugaran mi, Barok. Kan maisa, day di Mateo nga anak ko ti kanayon amang ijaya idi dito'y lugar mi. Apapanan dagiti madadaulan iti kalapaw no adda dumteng abagyo. Kinapod mo na Marcela. Kanayon nga ibaga kanyak ti kabsat ko nga awan ti umasping iti kinasingpet. Ken kinaman nagtulong day di Mateo. Ket oras siya ka mismo. Napanagnagak day ta. Andro, Barok. Ang panagkunak na. Sana narumba nga pagsaritaan pa iti maipapankan ko na. Nagruna. Ket makita ka na sakit pa ilang para kada kayo tinapasamak. Aklunak day ta, Andro. Talaga nga aging gaita. Masaksakit anak tunggal mapanunot ko, tinapasamak. Kunak no sumurot ka ni Loretta, balasang ko. Nagbabawi Yaya. Diyak kaya't nga agrana kami ijay ka ni Andrew. Ha, no kasta, ada ijay ita ni Andrew. Uwan, Yaya. Kasta ti ko na ni Loretta. Nagturong ijay ni Andrew. Takayat na kano ako mustaan ti kasasaad da ijay. Kasta gayam. Panagkunang Vanessa, nagtaod nga ta iti kaunggan ni Andrew ti kasjay nga araramidan na. Uno araramidan na laang ti kasjay, gapukan ka. Diyak mo, Yaya. Ngam no anyaman ti intensyon na. Isulaang ti makam mo. Vanessa, Iso na laang takanayon latamot nga idawat ko. Asapay la kuma. Tanagtaod iti kaunggan na ti kasjay nga aramidan na. Ngamin, para matlaang kankwana dayjay, Yaya Clarin. Sa dino kano ti papanan ni Andrew, nanang? Mapan kano ijay pagsasaritaan dagiti kakalugaran tayo. Kaya't nakanumot ti makatulong kada tayo. Apay ang nagsana ay ka itinaunag anak ko. Amoyo mat asipod pa idi. Saan anaan-anay ti panagtalag ko kini Andrew? Anak, Ngam, sapel ako ma. Tanapod no ti kunana akayat na ti makatulong. Iti kasta, maminpinsan matan ang mapunas ti panagduaduak ken kuana. Nasip ngayon, Loretta. Di ka di pa ilagawid. Saan man? Mapanak matan, Manuel? Saan ka dagdagdagan, Loretta? Iso na lang taam ka nga mangan kiti no dati saan anasayat ang mapasamak. Maawatan ka, Manuel? O no. Imanihok lang ang tilugan mo, tayo tulod kan. Ag-tricycle tulangan nga agsubli dito. Saanan? Agyaman naglangan kan ka? Ngamjak kayo tamataktak ka unay, gapulaan kanyak. Loretta. Sana bale? Takasi tinakunak. Agawid akmatan tapno awanan ti pagdandanagam. Nasaya at mat na suportado dagiti kakalugaran tayo. Ti kayat yu ang mapasamak kini Manuel. Tatang. Ay huwag na anak ko.
Isu nga mo kasana basta-basta agbaligi dagiti mang papapanaw kada tayo ditoy. Ngam kasapulan tinananay a panaganad, tatang. Narigatan, amangan no at dakit diti saan tayo anam naman ang mapasamak. Di kagdanag anak ko. Binilin ni Manuel dagiti pada ng agkabanwag. Adublyan dati agbantay. Tapno makasigurado tayaw. Talaga atong tungpalan ni Manuel Tinkarin na kanyak iti tatang. At di na itulok ang masayang laeng dagiti narugyak. Agpaiso dayta. Agpada kayo launa iti gayem mo. Anaragat ang mangilaban iti karbengan tayaw. Tatang, diyay napasama kiti pagminasan. Siyak ti makagapu iti dayjay. Anya? Ay, Diyos ko. Kasano anaaramin mo dayjay anak ko? Naimbagtasaan ka na isagmak. Naikanak ngamin iti gundaway ang nakapuslit iti pagminasan. Anak ko, adda tao, kartingam, agpakni ka iti silid mo. Saan arumbang nga da makakitakan ka? Asino tinagtuktok, iti pagtangan dalakay mindo. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, madamati pa nagsarsarita da Tata Mindo ken Nana Marcela. Idi kelat nga da si Mangpet nga otoridad iti lugar da. Ket inwaragawag da gitoy, arumbeng apumanaw dan iti lugar da. Nagumong nga ro da Tata Mindo ken kadagiti kakalugaran na. Ket napagsaritaan da, tinaibaga dagiti pulis. Iti sa Bali Abangir, naalukoy ni Yaya Claring ni Vanessa nga agkid daw iti dispensa ken ni Senyor Ismael. Kalpasan ti panangsungbat na iti baribar, iti daytoy. Kabayatan na, naikan iti gundaway ni Mateo ang nakaawid ije balayda. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Talaga atong tungpalan ni Manuel Tinkarin na idi kanyak, tatang. At di na itulok ang masayang laeng dagiti narugyak. Agpaiso day ta anak ko. Agpada kayo launay iti gayem mao anariget ang mangilaban iti karbengan tayaw. Tatang, diyay napasama kiti pagminasan. Siyak ti makagapu iti dayjay. Anya? Ay, Diyos ko. Kasano naaramid mo dayjay anak ko? Naimbagtasaan ka na isagmak. Naikanak namin iti gundaway ang nakapuslit iti pagminasan. Iso. Anak ko, adda tao. Kartingam, agpakni ka iti silid mo. Saan arumbang nga da makakitakan ka? Sige, tatang. Amom na asino ti umay. Tamapana ko na iti silig ko. Apay adi ka pa'y lamaturog, Vanessa. Diyak man amo yaya. Talaga adi naksarungkaran ti tuglat. Anya ngamin ay ati pampanunutam balasang ko. Ti kasasaad dagiti agindag ijay lugar da Nana Marcela ti pampanunuta, Yaya Claring. Vanessa, Kasanon no maulit to manan tinapasama kiti pagminasan. Kasanon no addan to maisagmak kadagiti agindag ijay. No bilang taad dati saan anasaya at amapasama. ay, dayta itan ti ayan ti adat na. Isu asapay la kumangarod, tama ipaayan iti solusyon ti mapaspasamak ijay. No siyak la amays. Saan ko nga ayunan tinaibagam a plano ang barok? Tatamin daw. Delikado nga men. Sigurado akadagito'y agundaway. Nakaalerto dagiti trabahador. Ken dagiti agbambantay iti pagminasan. Amangan no anya pa iti aramiden da kada kayo. No bilang ta masiputan da kayo nga agpalpaliw ijay. Tatamin daw. Iso pa nga asin, Manuel. Di yo patuloyan ti panggapyo ta delikadaw. O sige, tata. Saan nga rodan? Nasayaan. Kitagyaman akmay, tain nyo man mo nga imuna kanyak, ti panggapyaw. Naibaga kadikan ka ni tatang mo. No anya di inyo man kankwana ni Manuel agayem mo. Saan pa'y nanang? Di kampay nakapagsarita kini tatang. Manipod nagtuktok ni Manuel. Kastagayam. Ay, anya nga tatimbaga kankwana ni Manuel. Jak pa'y amo, nanang. Jak pa'y rimrimwar diti silid ko.
Tamangan no at dapay lang di ta arubayan ni Manuel. Wenno dagiti kakadwa nang agbambantay. Saan damot kit din nga agbambantay iti arubayan no iti rabi anak ko. Uray pay, nanang. Naskenlat nga ganadak. Sa anak pa'y anak kasagana amaamuan dagiti kagalugaran tayo. Asi bibiyagak gayam. Sa dino ti ko na mapapanam, Vanessa? Ijay ayanda na Marcela, papa. Talaga ka di adi naklatay pangpangag. Saan nga iti kasta, papa? Kaya't ko laang amaamuan no kumustadan ijay. Amuyo mo't siguro no anya tinapasamak iti pagminasan. Nga adalaang iti asidag ti lugar da. Saan ka di? Day tangarod kayat. At dati sana nasayata na pasama kay Jay. Ngam kayat mo kit din ti mapanijay? Didak pagdanagan, papa. Awan ti daka sa mapasama kanyak. Agan nadak. Iso asaan kayo kuman nga agungat? Saan dak kuman alapdan, papa? Kaya't ko kumamanan ti mapan ijayan dana na Marcela. Ang adu tinaskin nga si kaswak, Loretta. Kasta ka di manong Andrew? Win, ading ko. Sana bale. Tama panak mo't lang ijaayan dana na Marcela. Aganat ka, ah. Lapdan ka ko ma. Ang amok akasapulan dati mangandingay kadakwada ita. Agyaman nak, tamaawatan nak. Apay kit dinasaan ading ko. Sipod pa idi. Amo ko na nasingpet kan managtulong ka. Iswa saan ka alapdan iti aramidan. Agyaman nak, tasaan kayo manin ang nagsubang ka ni Vanessa, senyor. Diyak ko mapalubusan. Ngam natanang tipan nakisarita na kanyak. Iswa binaybay aklatan. Awan mo't nga mintidakas iti aramidan ni Vanessa, senyor. Saan mo't At dayta ka manen, Claring. Agpakalaing ka manen. Kunam man lang no asino ka. Kanayon mo't nga ibagakkan ka. Adyak kaya tikas tanga ugalim. Ngem aramidam latta. Makapauma ka talagan. Sapay lang kumata sa anak-anak kaistorbo, Nana Marcela. Saan at balasan ko? Saan ka nakaistorbo? Nana, ada ka di parikot yo? Ha? Awan balasan ko. Anya ko mangay ti pagparikotak. Kas lang amin alimbasagan kayo. Madlaw asaan kayo ang makaidna. Anya ka di ti mapaspasamak? Ijak la malipatan ti umay dito'y dagiti pulis amang ibagbaga. Anas kan apanawan min ti lugar may. Anya? Kasta ti napasamak, Nana Marcela? Wan Vanessa balasang ko. Iso da ita ti makagapo. No apay ako na makasla sa anak ang makaidna. Sa anak laki ting agbindot. Ni Vanessa ti sangaili ni nanang. Iso ti kasarsarita na dita salas. Mariknak akailiw ko ni Vanessa. Ngam saan arumbang agpakita kan ko ana. Saan arumbang amaamuan dan ti kinapod no. Maipapan kanyak. Taamangan no makaapekto iti panggap ko amang tuktal iti pudno amapaspasamak. Maipapan iti operasyon ti pagminasan. Iso arumbang alapdaktan nyaman niya dariknak. Ika gumaak nga ilimod ti amin. Tabarang no agbaligi ak iti kayat ko aduktalan. San nga daw dawat anya, boss? Ngam kasanon no makadlaw ti kabsat mo. Ngagpampamarang kalagayam ken kuana. Sana mapasamak dayta. No di mo ibagakan ko na, Dodoy. Boss. Apay, ada plano mamang ibagakan ko na agpampamarangak laeng. Awan, boss. Anya ko maaga pong aramidak dayta. Nasayat no kasta, Dodoy. Naskin nga aramidak ti amin. Tapno agtalin na ti panagtalak kanyak ni Loretta akabsat ko. Nasingid da ka ni Vanessa. Ket mamatiak amaaramat ko ti kabsat ko. Tapno mamuak no anya dagiti aramiden ni Vanessa. Adda ka magayam dito'y, Vanessa. Wen, Loretta, nasapak nga imay ditoy. Tatalaga adyak makaidna. Madanagan na kamin iti kasasaad da ditoy.
Nakasaritam ka din ni Nana Marcela? Wen, kat nadlaw ko nga da sa bali adyar na. Saan makaid na? Kan kasla adda di na kayat amaduktalak. Apay ka no? Kunana aga po kano, tada imay dito'y apan nakabagi tilintag. Kat papapanawon da idan dito'y lugar da. Anya? Day tatek paiso, Loretta. Kasla saan laang aday tatirason, no apay akas jay ti jar ni Nana Marcela. Anya ti kayat mo asawan? Basta, agparparik na kanyak nga addapay sa bali arason. Kasta? O sige, takasaritak manmet ni Nana Marcela. Padasak apaliiwan no anya ti mapaspasamak kan kuana. Naimpag nga oras mo, yayak lang eh. Si Kagayam Andro. Ala, umanig ka. Umay ka, Barok. Agyaman nakyaya. Awan dyan lugar ni Vanessa iti garahe ah. Napanan na ka di? Napan ijay lugar da Marcela. Impagarup ko nga rod no agsubang damanin nga agama itay nagpakada. Ngam saan mat. Saan kami narumbang alapdan ni Senyor amapan ijay ni Vanessa? Isumot ti kunak. Ngam no daduma. Sa bali nga mintirason ni Senyor. Kat patsyak nga amom dayta. Unya ya. Isong rod akinid daw ko kan kuha na ano mabalin? Saan na nga ipupuk dito yung mansyon ni Vanessa akas labalod? Ha? Kayat mo asawan? Sika ti makagapo? Iso asaan ang makapagkadkad ni Senyor no daduma? Saan ko nga ipag-aasyak ti direkta ang makagapo? Ngem impangtak ka ni Senyor asumina a kadagiti amin a negosyo na. No ipilit na pagbalinin akas labalod ni Vanessa. Awan ka di tinapatag nga aramitin nyo kin ni Vanessa, balasang ko. Amangan no nataktak kayon kadagiti rumbang nga aramitin nyo. Awan, Nana Marcela. Iso adi kay agdanag, ta saan kami anataktak. Kan maysa, kayat mi masigurado ang natalgad kayo. Iso nga da kami dito eh. Loretta, balasang ko. Agyamanak iti panang pampanunot yo kada kami. Ngam panagkunak katawan mat siguro tida kasama pasamak kada kami. Nana? Kun maisa, ang mga numairamraman kakit di iti anyaman ang mapasamak. Sigurado ang makagura ti kabsat mo. Nana, awan ti rumbang apagdanagan nyo, kunakmat. Takinapod no na. Kayat mat ni Manong Andrew ti tumulong kuma. Ngam makumikum ngamin. Iso anawayak nga umay ditoy. Gaputa palpalubusan nak ni Manong Andrew. Adag dito'y balay do gobernador. Apay ngay mawag ka, Andreo? Adak ita dito'y mansyon, senyor. Anya ter aramidam dita? Apay anapan ka dita? Kaya't kayo kumakasarita. Ngayon saan kayo munta na naabutan dito'y? Andreo? Iswa sumurutak lang hindi tayan da gobernador. Ha? Siga man. Umay ka dito'y no kayat mo. O sige, senyor. Kastapay nga rod. Bye. Bye. Madlaw iti tinor ti panagsaw ni Andreo. Adda pa nagduwa-duwa na. Ang sige lang, urayat dito'y tapno di nakit di kunaan nga da sa balingar aramidag. Ay na, Loretta, balasang ko. Saan mula nga kaskaso ni Marcela? Aburido la dayjay, gapo iti panang papapanaw da kada kami ditoy. Kasla ngamin sa bali ti Jarna, tatamindo. Panagkunak, saan lang agapo iti kunayo apanang papapanaw da kada kayo dito iti makagapo? Anya pa hingay ko mabalasang ka. Dayjay laang mutiamok ang makagapaw. Pasensya kayon, tatamindo, ha? Ngam, sa anak la siguro ang nairwam. Amo yumatan, dandan inal daw nga adnaak dito eh. Iso akanayon kayo ang makapulapol kan ni Nana Marcela. Ka talaga asabali ti madlaw ko kan kuana.
Kasla saan mat nga aburido? Ay, Loretta, balasang ko. Kasi tinakunakaw. Pasensya ka lang man. Siya akong tagkid-kid daw iti pasensya. Ay, ang mga dapay papanan nyo ni Vanessa. Ha? Di kagdanag. Tano bilang kasapulan mi titulong. Da kayo ni Vanessa ti kaunaan nga asitgan may. Kasayaatan nandito igid ti baybay a pagsaritaan ta, Loretta. Awan ti makaistorbo ka dita. Pudno ti imbagam, Vanessa. Oh, anya tinadlaw mo kada Tata Mindo, kan Nana Marcela. Aging ka ita. Diyak pala mo no anya ti rumbang apanunutak. Talaga ngamin asabali tinadlaw ko iti panagsarita mi kan ni Nana Marcela. Husto ti kunam. Kasla alusiisan. Kunak tumot ngamin kan ka. Kan uray ni Tata Mindo. Kastamot lang tinadlaw ko adyar na. Saan laang adayta? Kasla dida kaya ti kadata iji balayda, asigod mo't tengar aramidan ta. Wanyag paiso. Saan dalang ipadpadlaw itay? Ngam kasla kayat datan apapanawan ijay. Apay nga ta. Anya ti makagapo. Diyak masigurado, Vanessa. Diyak kaya ti agatap, Loretta. Ngam nadnadlaw nga adda ti ilimlimad da Nana Marcela ken Tata Mindo. Anya ti pagbanagan ti panagatap da Loretta ken Vanessa kada Nana Marcela ken Tata Mindo. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!